Joint supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Mauran-uran na pagka-udto na po sa Indo. Petsa 23 na po ngunyan kan Enero 2026. Kumusta po kamo dyan? Kumusta ang panahon dyan sa Indong mga lokasyon? Digdi po sa sentro kan Legazpi. Nagtatagabagsak. Uran po tabi ngunyan na pagkahapon. And marisa na nga ni, tabako man makusog ang bagsakan oran. Itong sabi nga ni, ibaga, pang mayaman ngayang oran. Ito ini Kuya Nems, live na kita ulit sa YouTube. Alat daw, i-check ko daw, tagari, na ano ako, na nauugma ako na sa bareta na ini. Wait, DCGB, ayan na, nasi-search na, wait. Nasi-search na giraray. Nasi-search na po, tabi giraray an DCGB. Sa duman po sa mga naghaharanap halat daw hanapon ko sa mismong account kan na DCGB dahil lanta hindi ko na nahanap pero may nagluluwas na nagiraray na naka live nagiraray, nahihiling nagiraray po nindo. Yun na, nahihiling na po tabi. So sa muyang YouTube channel na nagkapirang bulan man po na naantala and talagang pigiidaw man po kan mga padaba ta mga paradangog. Salamatunon po permi sa mga dakol kay po ang mga naghaharanap this past few months kan sa muyang YouTube channel. Alagad may mga nagkakapirang technicalities na pig-ayos lang po dyan sa samuyang YouTube. Kaya kung kamo po ang naghahanap kan sa muyang YouTube, nakabalik na po siya ngunyan. Garingunan lang ining aldaw. Takaso hapon, nagmomonitor pa ako Kuya Nems. Tawar man duman kita ng sister radio sa kuyang lokasyon. Nagmomonitor pa ako duman sa Facebook. Pero ang good news po ngunyan, duman sa mga naghahapot, igwa na po o nakabalik na po gararayan sa muyang YouTube channel na may 16.9 thousand subscribers. Kapag na digdi, mas magdakol pa ini. Pero YouTube, sa muyang official Facebook page, dakol na digdi na sa 338,000 na mga followers. Yaon po tabi na nagaantabay kan mga pangyayari digdi po sa satuyang palibot. And turutod taod pagka alas 3 nin pagkahapon iga po tabi inin ipapautog na dry run ki traffic rerouting dyan sa may parte kan Bitano area. Ito po bagang sa may hali sa Kalayaan Park. Dyan po tabi sa barangay Gugun kan Legazpi City. May mga areas po dyan na hihilingon nito na may panibago po tabi na ruta na hihilingon man kung iniba magiging epektibo dahil ang tasaro lang po ini sa mga napili ka na LGU Legazpi na imunaan po na magkaigwanin na traffic rerouting dahil po tasaro yan sa mga choke points na grabe po talaga na yan bagang sa may parte ka na water district Kuya Nems. Paluluwas sige sa may basta pa nagluwas ka kaiyan, pa nag-left ka, harani po tabi sa dagdag na attraction dyan sa Barangay Bitano. Dagdag attraction na may may maamot pang parong. Ayan, pero traffic rerouting gigibuon po tabi na halimbawa kung kamo po tabi an hali duman sa may bariyada, instead na makikisusuan kamo duman sa may dati po baga na digasan laan ki mga jewelry tapos sa kanto ka iyan igo po nin karinderya dyan kumalingawan ko yan na lugar na iyan kan ako dati before pa
ako graray iluwas sa field. Naging field reporter na po. First job ko po digdi sa DCGB as field reporter. Tapos, may mga nagkabarakada ako dyan, Kuya Nems, sa Kagawad dyan sa Barangay Oros. Domingo ka to, Kuya Nems. May nag-upload sa ko si Kagawad. Ano na nga ni? Vin Gapayaw. Nag-upload sa Kuya Nems. May nako aduman na gadan sa likod na parte ka itong karinderya na ito. Kaya dito ito malilingawan, Kuya Nems, na landmark na ito duman. Pero instead na madiretso po kamo duman, so gabos na klase ng vehikulo, mag-right po kamo digdi sa tigasabi ni Mayor Casubago na dating St. Jude na simbahan. Tapos mapasiring po kamo, ma-left kamo duman sa may pasisiring, so maagihan po nindo. So opisina kan Philippine Crop Insurance Corporation o yung PICB ko. PCIC po pala. Tapos ang magiging bulusot na, Kuya Nems, dyan na sa may parte kan Yashano side baga, so Terminal Road po dyan, digdi so Lotus Blue Hotel, tapos digdi sa right side iyo po tabi ang Legazpi City Science High School, tapos Barangay Bitano Elementary School. And then sabi man Casubago ni Attorney Butch Lucila, saro lang iyan sa mga piga-adalan muna, mahiling una ko na kumusta ang sitwasyon kaiyan, and after ngaya na mahiling ko ano ngaya, sagod lang kaya iyan alas 7 nin paggamagis 3 p.m. sagod 7 p.m. po tabi. Magkakaigo po nin sa rin kaiyan aktibidad, and after kaiyan magkakaigo gararin assessment, and duman madesisyon sin Alcalde Hisham, si Attorney Butch bilang pamayokan Committee on Public Utilities, ang Legacy PNP as in ang Public Safety Office, and then iba pang mga miyembro po tabi kan Traffic Consultative Committee o Council, tanganing ma-identify kung makapag-come up sa desisyon kung iyan ba an ipagpapadagos, sabi nga ni Ibaga, kung nga iyan an epektibo, posible nga yang sa aga i-adaptar giraray, and saka magbilog, magpasarni na magkakanigong lay sa sanggunian na talagang minatalaan na ka ito. And iyan nga sabi baga ni Attorney Butch Casubago, iyan nga so medyo pasil pa na resolveran among sa kadakol-dakol na ay bako yan simbahan na Sir Alvin. Ilahanda po iyan. Sabi ni Sir Alvin, salamatunon po tabi Sir Alvin sa imong correction. Sabi na, bako man tabi nga St. Jude iyan na simbahan, ma'am. Kundi nga St. Jude na eskwelahan tabi, magandang hapon po sa iyo. Basta so pag sa right side po tabi, di ka mo basta-basta na makakabulsot duman sa regular po inyong piga-agihan. And sabi nga ni Ibaga, diit man lang na puro pasensya, tanganing makatuwang-tuwang man kita na makapaghanap ng mga alternatibong paagi dahil halos urual daw. Halos urual daw po, iyon na ang nagiging problema digdi sa syudad na maski nga bako rush hour, an bulos kan trapiko, iyo po tabi an magabaton. Ayan, maribukon an social media manungod sa issue ki mga weteng digdi po sa satuyang palibot. Pero sabi nga ni Ibaga sa Legazpi ngaya, wala man ngaya kaiyan ngaya ki siring kaiyan na aktibidad. And sana day man ki magkadarakop. Actually, pag-araw kaya sabi na, day man nga ki magkadarakop, tawara man nga talaga. Pero nahiling ko duman ko yan sa comment section after ka itong pakikipagurun ta sa COP kan Legazpi. Sabi duman ko yan, may nagdidingan ni iya kasubanggi na nagpataya nga ni ngaya. Ako maribo ko yan kung may aram ako dahil ko duman sa may parte kan Barangay Oros side. So duman ko yan sa may Kararaya kan parlor. Dati go dyan ki green board na tigalaganan ki tama. Wala man ako kinahiling ko yan Bakomento ang aram ko bakomento po ito weteng. Itong sulihiti mong small town lottery dito po tabi sa syudad. And dito aram kung
may mga operasyon po kaya ka na Legazpi PNP and other stations digdi po sa tuyang palibot. Syempre, kung kamo po may mga informasyon, kung manungod sa mga illegal na aktibidad dyan po sa indong lugar, bako lang po ining mga wedding na illegal na number games, makipag-coordinate po kamo sa magkakanigong ahensya kan gobyerno, dahilan po siguro man po ninda ipo tabian kaligtasan man kan sa imong identity. Then syempre, di man yan basta-basta na porket pigsumbong mo. Di man iyan so ura-uradang dadarakopon. Kay puhan man ninda yan ipairaron po tabi sa magkakanigong, syempre, kung surveillance, may mga casing pa iyan. Asin iba pang mga paagi tanganing makonfirmar na igwa po talaga duman ki mga arugan na aktibidad na iyan na talaga pong bata dakol dyan ang nahuhumaling sa siring po kaya na aktibidad na iyan. Maray na pagkauto kay Sir Homer Realista Lola. Good afternoon po kay Ma'am Jamalina Marcaida, nakantabi da angunan from Barangay Pandan, Candaraga Albay, Miraballes family. Oy, duman po sa mga day pa pala nagpaparehistro po tabi. Nagpapadagos pangunyan po ang pag-akseptar kan Commission on Election sa indong mga respektibong mga city as in municipal offices. Tangani po tabi na iakomodar itong sa mga bagong maparehistro para duman sa mga sanggunian kabataan members o magiging miyembro po kayan. Itong sa mga mapasalida kan sa indang mga apelyido. Itong may mga correction, mapa-reactivate po tabi. Magpasiring kaya kamukaan na magpasiring po tabi kamo duman sa indang mga opisina. Sa good po tabi yan sa Aldaunin Sabado. Padagos po ang pag-akseptar nila kayan and sa good lang iyan sa Mayo and may mga municipal as in city COMELEC offices po na nagkakaigwanin na satellite registration sa mga barangay. So pag sinabing sa mga barangay, itong sumismong sa mga computer and then iba pang mga paraphernalia na kinakaipuan, ito po mismo ang pigtadaraduman kan mga personalized kan COMELEC. Tangani po na mas mairani ang sa inang mga serbisyo, mas mataawanin oportunidad itong sa mga daiman ki chansang magpasiring po duman sa mga COMELEC offices po digdi sa tuyang lugar. Lalo na ta dyan baga, kan mga nakalisa alo kan punan inikan Oktubre 20. Digdi sa Legazpi, igwanin na pigigibo dyan na mall registration. Ang problema po sa ibong kan pag-inguwaman kan COMELEC na mas maging accessible, answering kayo ng mga programa na iyan, mga activities as in serbisyo. Di iton hababaon po tabi su turn out ka iyan. Halat daw, tahanapon ko su chat ni Ma'am RD Jane Valesa. Dahilan po sabi digdi, January as of January 21, sara diton kaya ining mga sabi digdi sa application da po para sa sangguniang kabataan, itong mga nag-iedad sa 15 to 17 years old, nasa 316 pa sana. Imagine, halos October, November, December, tulong bulan ako yan ang nakapa-register pa sana sa bagong may magiging miyembro ka na SK, 316 pa sana o 320 naman, taigwa ki apat na lalaki na nagproseso para sa indang transfer as in correction of entries. Pag-abot naman duman ko yan sa regular voters, halimbawa itong mga regular voters na itong 18 years old and above, nasa pera pa ini. Ay, abaan na tadi iton pa sa ini. Ababaon pa po tabi ang turnout kan registration kan Commission on Election. O imagine, isus ko na sana hababaon pa nin marhay an
nagpaparehistro. Kaya tibad man lamang tabi, mag-ipos-ipos naman kamo. Dahil na po nito pag halato na itong mga ultimong simana na sana, tapos mga ultimong aldaw, tapos dyan na kita nagpupuroon ka itong nag-iirinit na anpayo. Dahil sa day na ngaya kaya, syempre po bagaan, everyday, may mga number of registrants na naan kaya po tabi na i-accommodate man kan system. So, siyempre, may pigagamit man pong system ka ng COMELEC para magparehistro. Pero kung araw ka inian, datos na ipiga hihera sa tuya, kan Commission on Election na Bicol, hababaon po tabi inin marhay. Hababaon nin marhay, and at the same time, makamundo, dahil sa ibong kan effort kan mga satuya na mga amiga dyan po sa COMELEC, araw po tabi kay ni ang nagiging resulta. Kaya din ito paghalaton na mag last minute pa bago po tabi ka mo asikaso man. And of course, pag pasaring ka mo po sa opisina kan COMELEC, siguraduhon po tabi nido na igwa ka mo mga magkakanigong dokumentos na masiguro man po na magiging smooth. Ansain do po tabi na process po dyan. Sabi da Joshua sa Lunes ma-assume si Kadafi Tanggol ang bagong regional director kan Department of Public Works and Highways, DPWH Bicol, and aramon ta kung posible ba maray na pagkaudto kay Sir Art Gomez. Nahiling ko Sir Art, before pa ako nahiling ko heart mo digdi sa muyang DCG Binus Online. Maray na pagkaudto po sa imo Sir Art. Sir Art, nag-aampang daw inisya. Iba man kayang opisina ni Sir Art Di ko sure kung sana nag-aampang personal si Regional Director Kadafi Tanggol. So kada best na mapasiring ang media dyan na nakahuron itong si spokesperson. But retired na pala Sir Art si Ma'am Lucy. Last na pala itong paghilingan mi kan before pa mga first week ata ito kan December. Maray na pagkauto po sa Rabvax Animal Bite Center. Dyan po tabi sa Barangay Sagpon kan Daraga kan Legazpi City. Kung kamo po ang naghahanap ni barato asin de kalidad na serbisyo po tabi, mga just in case na nakagat o nakamurot po tabi kamo aya mo ikos, magpasiring lang po kamo dyan sa Rabvax. Igwasindanin man iba-iba mga branches. Igwadigdi sa Pilar, Iriga, Cubao, Mandaluyong, igwa padigdi sa may parte kan Manito Albay. And then hilingon lang nito sa indang official Facebook page na Rabvax Animal Bite Centers. Tadakol kamo na option kung saan po pwede ka mo magduman dahil ang taigwa na po sindanin 15 mga branches. And imagine from 2016, aluyin na pala ang Rabvax. 10 taon naman, ini ang relapse ni Ma'am Tet Aldana Jacob. And then syempre, sulig di po sa Inda, sa Legazpi City, yan po yan dyan kaampangan kan Barangay Sagmin kan Legazpi City. Sa ampangan lang po yan kan Daddy's Angel ni Dr. Chris Gianan. Ano po man ko yan, Nems, pala na katang magsuro sa Blagan. Sabi ni Sir Mark Zowen Marcayda, marahay na hapon po, lalo na sa mga pinsan kong Miraballes family. Pinsan or di ko alam kung kaano-ano ini ni Ma'am Gemaline Marcay. Ang sa kuya po ng kapartner sa Lado Technical, si Kuya Nem sa Flora. Kami tigbubuksan pa akong message sigdi. Sabi na, sa ining lugar. Ay, igwa na naman akong poproblemahon Joshua James Bino. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako po si Ian Zalmustaza. Bye-bye. Pre, makinig ka muna.